mata rua agus an gabhar. Bhí an mata rua spáil leis an dúirt. Bhí a hanga muige, ach féara chunaic sé páil mór isce is nach áid bhí sásta. Ach, nuair a chrom sé síos cad a hála. Ach hiad sé cruinn díreach isteach sa fáil isce tóin thar ceann. Ní raibh an páilchol dainsin ar fad, ach fós féin ní raibh an mata rua ábal tá teach go machos. Cad iad a ní sé dúirt sé leis féin. Ní léad raibh gom ach nach tamilín is dócha, níl fac eile díanamh. Chaint siad nómant ach os na sé faic anna bhailthe don gúram. Ach tréis tamil chula sé ina bhí éigean na teach. Neadar a capáil nó asol, ach son chula sé penna bhí i mégaloch. Bhí sige cad a bhí am, gabhar. Chloig sé amach. Hello Anson ruas, hiach an gabhar steach sa fáil. Hello Anson hís, hiach odar chéile. Ole an bhlasteas ar an uiscear san gabhar. Tá sa mata rua, tá sé go híomhainn ar fad. Tá súlagan go sé glan ar san gabhar, chó glan leis gilíonn. Tar isteach gíthe tú, tá go maith ar san gabhar, agus siúd leis isteach. Leis sin léim an mata rua an áid ar a chrám agus siúd leis amach. Bhí sé soir. Cad meall ar san gabhar, ach ní chóil an mata rua mar bhí sé bailithe leis cosa an áide. Sé seam is scéalsa má tá breag an bríoch ní mi sé a chuúna chapé.